Komm dahin. Und dahin. Ertu langt að komin? Ég var að komin út dal. Ertu heppin með veður? Já, já, það var ágætt veður. Jöfull ertu heppin með þér. Ég ætla að vera upp á fjall og lenti alveg rosalegri rigningu maður. Ég blautur í gegn. Það var nú bara einhver skúr. Bara frískandi. Nei, hún var sko allt annað en frískandi rigningin sem ég lenti. Ísköld. Var rigningin þín köld? Nei, nei, ekki svo. Það varstu heppin. Ertu að fara yfir ánna? Já. Ég þyrfti svo að fara yfir ánna, ég bara veit ekki alveg hvort ég treysti mér. Nú? Nei, maður svo slappur, maður. Ef maður hefur ekki heilsuna, þá hefur maður ekki neitt. Það mikið til í því. Væru nokkuð til í að halda á mér yfir ánna? Já, já, það alveg sjálfsagt. Ég vil ekkert vera með neitt vesen, sko. Nei, nei, það ekkert mál. Nei, þú ert náttúrulega svo ungur og hraustur. Ertu vissum að þú treystir þér? Já, já, við réttum þessu. Já, já. Helvít ertu hraustur, maður. Út og öruggur. Já, já. Þú er greinlega vanur að ganga á fjöll. Já, ég hef alltaf gert mikið af því. Já, heppin að hafa svona mikinn frítíma. Ég hef aldrei tíma til neins, maður. Nú, hvað þetta gera? Æ, bara, þú veist, útrétta og... Mikið rosari enn og notalegt að sitja svona og fjalla saman. Já. Já, þú er góður maður. Það er mig. Já, takk. Þú ertu vel verður svo kominn maður. Þú dalgjör hetja. Ég myndi nú ekki segja það. Jó, víst. Mannvonska fer vaxandi í heiminum. Mér sér það nú bara með því horf og fréttirnar. Já, meina það. Já, allir hugsa bara sjálfa þessi. Hjálp sem ekki til lengur. Ég tekki það vel af eigin raun. Já, þá margir svikið mig og fara illa með mig. Jæ. Jæ. Þetta er. Hvað? Hérna, það er svo stór grýtt hérna, ég... Ertu nokkuð til í að halda á mig hérna upp fyrir bakkan? Og það er eiginlega fyrir mig að labba í grasinu, ég fæ svo rosalegan hausverk að ég labba í svona stór grýtti. Já, já. Ok. Er nokkuð alveg að fara með þig? Nei, nei. Þú ert náttúrulega í svo góðu formi, maður. Mér hefur oft langað að kaupa mér svona kort í líkamsvægt og fara að æfa. Já, þá erum komni. Ertu á leiðinni inn í Þorp? Ekki alveg. Bílir mig stendur hérna rétt fyrir utan Þorpið, út í firði. Áttu bíl? Já. Heppin, maður. Hvernig bíl er það? Toyota Land Cruiser. Ó, jeppa. Já. Mér hefur alltaf dreymt mig að jeppa. Kannski að ég einhvern veginn eftir að eigna svona fínan bíl. Já. Ég hef mér verið með mér. Þarfti ekki bara að leggja fyrir? Leggja fyrir? Leggja hvað fyrir? Ég atvinnulaus. Maður spara nú ekki mikið á atvinnulausu spotum. Þarfti ekki bara að fá því vinnu þá? Jó, ég hef búin að reyna það. Það bara enga vinna að fá maður, það sem ekki atvinnulausi. Vandar ekki alltaf fólk í byggingarvinnu? Ég var bara ekki laun fyrir það. Svo geti ég ekki unni úti hennu. Nú, akkur ekki? Ég má það ekki. Ég með svo lágan blóðþrýsting. Blóðina ekki að hita líkamann í miklum kulda. Læknirinn minn sagði að ég geti sko glimt í að fara að vinna eitthvað úti hennu. Það myndi bara líða yfir mig. Ég skil. Já. Jæja. Æ, ég má ekki liggja aðeins lengur á bakkinu að þig. Ég veit það nú ekki alveg. Gerðu það. Ég finn að ég að fá smá mátt í fæturnar aftur. Ef ég stíg of fljótt í það, sko, þá fæ ég bara blóðsykursfall, sko, og líður yfir mig.
Þá fyrst þarfti að fara að bera mig. Já. Hvað heldur það taki langan tíma? Ertu nokkuð með hérna þurra sokka? Já, reyndar. Má ég fá að lána það? Já. Takk. Ég alveg að frjósa á fótunum. Fyrir að verða ansi seinn. Kona mín fyrir að vera hrædd mig. Áttu konu? Já. Já, rosalegt þegar minn maður. Kona mín fór frá mér. Það var leiðilegt. Nei, mér hún var bara að nota mig. Fólk bara að nota mann. Það alltaf svona, fólk bara með mann og meðan hefur einhver not fyrir mann svo að fari. Nei, það eru nú ekki allir svona. Víst, það eru allir svona. Fólk bara að hugsa sjálft sig. Þú ert ebbin, þú átt allt. Flottan bíl og konu og allt, ég á ekki neitt. Nefna nammi sem ég gaf þér. Og nú ætlar að henda mér frá þig bara þessu einhverju gömlu drastli eða eitthvað. Svona, ég ætlaði nú að geta að henda þér. Veistu, ef þú skilur mig eftir hérna, svona blautan og kaldan, þá geti ég alveg drepið mig. Veistu, ég alveg máttlaus í fótunum, veistu, ég geti ekki hreyft mig. Veistu, blóðsýst einhverjum fellur, myndi bara líða yfir mig, þannig ég myndi ekki lifa af nóttina, sko. Hættu nú. Ertu að fara niður í þorp? Já, alveg eins, ég meina. Ekki getur verið hér. Það ekki svo mikið úr leið fyrir mig. Skal fylgja þið þanga. Í alvörunni? Já. Takk. Ó, bjarga lífi mínu. Ég fór með mig.